Ҫӗршыври лӑпкӑлӑха хӳтӗлесе 24 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ паттӑрӑн ячӗ халӑхра мӑнаҫланса кӑна пырать. Элӗк районӗнчи Изосим Башкирова асӑнса республикӑри бокс турнирӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ турнир Элӗкри Хӗлхем физкультурӑпа спорт керменӗнче халӑх пухрӗ. Малтанах кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксемпе патриотла тӗлпулу иртрӗ. Халӗ Раҫҫей гвардине пӑхӑнакан ятарлӑ ушкӑн шкул ачисене хальхи йышши пӑшал-винтовкӑпа тата ытти вӑрҫӑ хатӗрӗпе паллаштарчӗ. Каччӑсемшӗн ҫакӑ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Тупӑшу пуҫланиччен тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑннӑ спортсменсен умӗнче ҫар ветеранӗсемпе турнир йӗркелӳҫисем сӑмах илчӗҫ. Ҫак тӑрӑхри Атманкассинче ҫуралса ӳснӗ Изосим Башкирова асӑнса ҫамрӑксене хӑйсем пек ҫӗршыва тивӗҫлӗ, хӑюллӑ та паттӑр пулса ӳсме тӑрӑшмаллине каларӗҫ. Ҫавӑн пек пулнӑ та Изосим Васильевич. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫ хунӑ салтака юлташӗсем ырӑпа аса илеҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен пӗрле ҫитӗнсе пӗр сыпкӑрах выртнӑ почти. Шкулта та пӗрлех вӗренсе хыҫҫӑн салтакра кайса килнӗ хыҫҫӑн иксӗмӗр те пӗр унпа милицире ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кайран СОБР организацинчен уна лайӑх енпе асӑрхарӗҫ те ҫавӑнпа уна илсе хӑйсем патне илчӗҫ ӗҫлеме. СОБРтан офицера вӗренме ячӗҫ те уна хыҫҫӑн Мӗнле килчӗ, тепӗр ик эрнеренех сразу Чечня вӑрҫине илсе кайрӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказри ҫапӑҫусенче вӑл паттӑрлӑхпа палӑрнӑ. Пӗррехинче юлташӗсене хӳтӗлесе тӑшмана пулеметран вӑйлӑ пенӗ. Ҫав вӑхӑтра ӑна хӑйне снайпер амантнӑ. Ҫапла 1996 ҫулхи пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Грозный хулинче чӑваш салтакӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Юн нумай ҫухатнӑран ӑна ҫӑлса хӑварма май килмен. Элӗк районӗнче халӗ Изосим Башкирова асӑнса улттӑмӗш ҫул бокс турнирӗ йӗркелеҫҫӗ. Паян пирӗн савӑнмалла, ҫавӑн пек пирӗн тӑрӑхра, пирӗн районта ҫавӑн пек паттӑрсене манмасть, вӗсене ас илеҫ. Вӗсен юлташӗсем кунта килнӗ. Ҫавӑн ячӗпе ҫавӑн пек соревнованисем иртеҫҫӗ. Татах вӗт-ха ҫамрӑк ачасем. Вӗсене курса паттӑрлӑх вӗсен чун-чӗнче хӑпарать тесе шутлатпӑр. Турнира ҫичӗ районти хӗрӗхе яхӑн ҫамрӑк боксер хутшӑнчӗ. Кашниех хӑйӗн виҫе категорийӗнче ҫӗнтерӳшӗн тупӑшрӗ. Ҫакӑ шкул ачисен кӑмӑлне те ҫирӗплетет. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсен тӗп тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршывшӑн кар тӑма вӗрентесси. Изосим Башкиров пек паттӑрсем тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫӗршыва арканма паманни паянхи ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пысӑк патриотла тӗслӗх пулмалла. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пирӗн ҫамрӑксем ҫӗршыва аркатма паман, пирӗн ҫӗршыва хӑтарса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та Башкиров пеккерӗсем ҫак ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх. Элӗк районӗнче йӑлана кӗнӗ бокс турнирӗ кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Унӑн усси куҫкӗрет. Сывӑ пурнӑҫ ҫулне суйлакан ачасен шучӗ нумайлансах пырать. Турнира хутшӑнакансем питӗ нумай. Пурте хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ирттернӗ май бокспа туслӑ ачасем ӳснине туятпӑр. Турнира ирттерме пулӑшнисем пурне те пурне те тав тӑвасшӑн. Тата та тата малалла ҫак ӑмӑртӑва тӑсасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.